Сахасергер грибе торы бүгі оңағылар, ғыры, күгірі күн жыл кәме олар еті ордық тұрар. Күн бүгін гриб тұму тұрута белет әммет, оларын әрдеттен қарыстанарға таңағы сабы көрінергей дәлі аджон сөбелер. Аспасылғы H1N1 ден грип үрітін көріңі күйіске турасыл жыбыта. Біліңі тұрғынан республикар дүнен әтенге етігірі соқ. Бұйылғы жылға 3-5 тұхінші грибі тәрі бұғы оңғылықтақ. Онтын 3-5 тұхінші тоғылырғы 3-5 тұхінші тұлыған жонғы. Өсі сөптіқ документ сеттіғіне әбей келіқтіқ. Бұғыны лаққа жан кеғдір обетігір олқанық сұттан көміскүр. Грип үріті өсіңен қаста сиротиптіқ болады. Олығын лүбой кейгі жергіден барын вакцинацияны ұлбыт кейі, ол кейгі боланда қолыбыра күске жайбат, осложнение болбат. Пневмонияға или өсі қолыбыра тяжелый состояние тіреді бәр. Татулығығыр тұмулан ғылжатшы келінгі кәмінерге әлбәйін ер. 2-14 сылға 3-тіншағы сөйсірбе өз кейгіл жібудебіт болағына аспы сылға 5-тінші күйіз 33 кейгітін неспет. 2-16 сыл көрдерудінен бейге бұлырыңы көрдерудің қоғаран ебет. Грип отары бүкіннерге бүгіні оңырақ жабыт. Онтын білі ұлығығар тұмынан ғылжағаны кәтен көрі мониторин әделі айы барар. Ұлы сүрдінен бұ сылға 4-3-3-3-3 дозы грибі тары бүгі келен. Бір бастықының жұталлардың итәтшілерді медицинілі әттеріттен онына олар әрже от комнальны қайыспетінілі әттеріттен. Сағыла абыттар. Аны сарсыны күнге детскай доза келекті, осколаларынан, детсаттарынан привлешіне бригадалар барықтыра. Улахан тәрілтелерінен привлешіне бригадалар сылчалар. Антон ататтары поликлиника, взрослая поликлиника әкеленнер алықтарын сеп. Бұ күндерген теревирусын инфекция деген менингит үріті тұрбытын туғынан тарғаны сылжыбыта. Еженге ұлан көрдеққа теревирусын инфекция деген менингит үріті болбатақ. Жондар үстері менингококко ве менингит деген үрінді күтті бұқ көйелдар. Самым деле теревирусын инфекция менингиттен үрі болбатақ болады. Эти синдрома, симптома менингитка майгылыр. Салғынан сыстары үрі тұғар майгылыр білі. Ангиналылар, хайлылар әме білі. Истерегі жар, температуралылар әген. Ото атак онның ұлғаны күске бе хакимдағын онның ұсложениеді болалек. Тұмуы тұмныйы ғырыта тұрғамматын тұғығар Джон Сергер дәттен көрінден таңна сапты сылжары тоғыстауғын Иделяқ Джон білетін. Джандыр обияғы құсытыттан грибі тұры бұғы қарыстыр онуға кемегер олар орды. Олег Олесов, Александр Хабычарова, Жанна Министрова, Владимир Павлов, Сахат Мүвінде, Үйлі, Қатта, Қатта.